Salvete omnes, bene venite in Foro Romano, et, bene, non tantum ego adsum, Anna, sed etiam ego, Ida, salvete. Ergo, Ida, hodie argumentum de quo colloqui volumus est, bene, est de animalibus mythologicis, sed de animalibus mythologicis habendis, est quod animal mythologicum haberemus, si possemus, quia non extant, sed si extarent, nonne? Et, bene, dicendum est hoc argumentum venisse in mentem propter quandam rem, quam vidi in rete, bene, est, nisi fallor, est vir qui solet aliqua huius generis ponere aliquando in rete, et est Hispanice plenumque scribit, et vocatur Esto es Argos, hoc est Argos, quod est urbs illa. Bene, satis iucunda aliqua solet ponere aliquando illic. Et posuit casu illam rem, id est si possemus quod animal essemus, dicamus. Ergo, non essemus, quod animal haberemus, et ergo placuit argumentum, proposui illi Idae, et ecce nos colloquentes de animalibus, iterum. Ergo, Lida, visne tu dicere? Ergo, ego scripsi sane Cerberum canem cum tribus capitis. Pro certo habebam te dicturam Cerberum, id est cum primum misi iam nuntiolum tibi dixi, illa dicat Cerberum, pro certo. Quia ita est Cerberus, est canis qui curat, bene custodit portas. Sed nimis multum ederet, nonne? Id est, sunt tria capita. Bene, sed habet unum ventrem, ergo fortasse, non? Maiorem haberit, nescio. Si quis habet Cerberum, nobis dicat, commodo sit, utrum nimis commodo erat annon. Sed ita. Bene, ergo nunc cum dicis Cerberum, unam rem quae sponte mihi venit in mente. Si haberes Cerberum, quod, bene, si extarent, si haberes Cerberum, id est canem trium cum tribus capitibus, id est, quomodo dicitur hoc, quodque capite haberet unum nomen, vel recta via est Cerberus tres, quia fortasse debes advocare unam capitem et non alteram, nonne? Sicut una, bene, alteram, non? Sed tria, ergo ita, est prima caput tantum, nescio? Latrat, sed secundam non latrat, et tertia tantum dormit, ergo sicut tu surge, tu, quid, non potes vocare Cerberum, quia nunc cogitavi hoc, id est quomodo curas canem cum tribus capitis? Nescio, ut credo vocasse uno nomine, nonne? Quia ita praesertim si vis ut veniat, quia habet unum corpus, ergo debent venire omnia tria capita utrumque. Et quoque non credo si unum caput latrat, quod unum alterum potest dormire, non credo hoc fieri. Quia si canis noster latrat, nemo potest dormire. Ergo si sunt tria capita, iam totum est omne, nemo ex vicinis potest dormire, recta via, nonne? Ergo, ut credo, se ipsum experge facit. Ergo non mihi videtur quod necesse est. Unum caput experge facit cetera, sicut, Deus, iam surgite, esurio. Bene, non potest una esurire cetera, non. Quam mirum! Bene, nunc cogitavi hoc. No, ego vere mente fingo, nescio, si habet, ita, id est, quid si una caput dolet, bene, aut, ita, id est, quomodo dicitur hoc, uno capite dolet, est vere optima exercitatio et artio declinatione. Anna, surge. Est vere hodie non bene me habeo in lingua Latina. Ergo, ita, id est, uno capite dolet dentem, et ceteris non, ergo est sicut, quomodo curas Tria capita. Id est mi iam esse satis, quia canes iam habent unum capitem, ergo iam esse satis superque. Bene, curas sicut si haberet unum caput. Nescio, curas illud caput cuius dens dolet. Sed sane debes trahere totum canem si petis medicum, totum canem, totum Cerberum. Mente fingas faciem dicisse. Bene. Et aliud interrogatum. Quidnam edit Cerberus? Idem sicut omnes alii canes, nonne? Carnem sicut. Itane? Bene. Nescio, nunc fere nescio neque quidquam quid edant canes, quia non habeo canes, ergo, ita. Id est mihi videtur eos edere quidquid inveniunt. Ergo, mente fingas eum apud, id est, apud portam. Non apud portam inferorum, sed apud portam tuam sicut, salve. Id est pro certo non haberes per plurimos hospites. Ah, nescio. Fortasse. Aut contrario, omnes adsunt apud portam spectantes. Sicut in vivario, ita. Ah, ut salutent eum, nonne? Bene. Nescio. Ego pro certo non habere Cerberum, pro certo non habere Cerberum, quia non, id est non odi animalia domestica, sed non. Et pro certo non canem, quia id est nimis debes curare. Nimis, nimis debes curare. Ergo, si iam unum capitem iam male habet, id est, mente fingas tres. Nonne? Ita. Non, pro certo non. Si non Cerberum, quem animalem, quod animalem? Ita. Ergo, quia cogitabam prorsus de animalibus mythologicis, id est videbam indicem animalium sicut bene aliquid debet extare, pro certo unum veniat in mente, et non. Quia omnia sunt nimis magna et saepe terrifica. Id est non. Nescio, non sunt parvae animalia quae veniunt ad te sicut. Bene. Fortasse Cerberus est unus qui plus minus me potest curare de eo. Sed non, id est non veniebat unum mentem, praeter fortasse, si omnino debeo habere unum, fortasse sed pulchrum habere, nescio, debui quaerere quomodo dicatur hoc Latine, quia possui Hispanicam nomen. Sed mente fingo esse nomen plus minus hoc modo, est phoenicem, id est phoenix, quod dicitur, quod est verbum Graecum. Quia, id est potest curare se ipsum. Hoc primum. Plus minus potest curare se ipsum. Et, bene, est magnum, sed nescio, est quodam modo aves mihi placent. Etiam partim quia se ipsas curant, ergo quamquam debeas dare ei cibum, id est postea. Nescio, placent plus aves quam animalia terrestria, si debent. Hoc. Ego tantum habui, bene, non habui aves unquam, habui pisces, sed sic, id est. Bene, habet, nescio, mihi placet, etiam quia, dicamus, ea quae significant illa animalia plenumque sunt satis pulchra. Fere pro certo scio omnes hoc iam scire, sed fortasse aliquis scit, sed numeratur phoenix apud animalia mythologica. Et ita, saltem est apud Plinium, hoc pro certo habeo. Ergo possum numerare quodam modo. Non est tam solidum, sed ita. Ergo hoc, nescio. Etiam placet quia est apud fabulam illam Harrius Potter, ergo sic possem habere iam pro certo unum nomen ad eum. Ego contrario amo omnia animalia. Fortasse nimis aliquando. Sed ergo cogitabam, dum cogitabam quoque, cogitavi de Pegaso. Quia equus qui volat, optime se habet, nonne? Et ita, Esset pulchrum, esset multo difficilius curare. Sed nunc cogitabam de cibo Pegasi, an sit quoque holerivorus sicut equi, an sit carnivorus sicut aves. Fortasse omnivorus, nonne? Id est non curat, modo edat aliquid. Ah, vere, hoc est bonum interrogatum. Quid edit? Nemo vere in tota historia Latinitatis scripsit quidnam edant illa animalia? Non quae sibi, quia nunc venit in mentem. Id est, nemo in mente ita, nonne, quia pro certo habebas eum edere sicut... Est non revera cogitabam quid comedit Pegasus antea. Oh, ita, nescio. Fortasse nemo scripsit. Dummodo non edat homines, bene habet. Quamquam erant aliqui equi, bene, equi feminae, quae equi, ita, quae edebant homines, nonne, apud, est in fabula Herodoti. Ut credo. Bene, veniunt in mente, sed non veniunt nunc, nomen ipsum non venit in mente. Ergo sic, ergo ita, ego quoque scripseram aut cogitaveram de eo, sed si haberem maximum spatium, certe quia domi meae non, pro certo non, sed si haberem maximum spatium, quini, id est, mihi placent, bene, id est, mihi placent. Saltem saepius, me puella, saepius fui cum equis quam cum aliis animalibus. Ergo, ita, quodam modo, plus minus bene scio gubernare equem, ergo, equum, equem, quid, hoc, equum, sed plus minus bene scio gubernare equum, sed non me defingo equum volantem. Hoc fortasse non esset tam facile, sed utcumque mihi placet volare, ergo quini esset bonum. Difficillimum esset curare de eo, sed mihi placet, ita, mihi placent talia. Quoque esset multo utilius, nonne, quia possim volare quocumque. Ita, ad petendos locos, nonne? Non debes curare de viis, non debes curare de raeda, expectare in raeda donec cetera raedae se moveant. Ita, hoc est utilimum, ita. Et ita, et immo est ad alias terras petendas, nonne? Possim te visitare quandocumque velim. Ita, sed ubi servas posteac equum? Quia equum in media urbe, non, deberis invenire locum ut de... Bene, sed ille habet alas, ergo non est stultus, nonne? Ergo potest ipse, id me deponat ante portam, et se ferat ad, nescio. Si est herbivorus, sicut equi, petat, nescio, quendam agrum, nonne? Ita, et postea cum eum vocam, reveniat. Quia est mythologicus, ergo. Et quomodo eum vocas? Est sicut faciunt dii, nonne? Vocant et ubicumque sit me audiat. Bene, ita. Bene. Ita, esset utilimum ad itinera facienda. Hoc ita. Fortasse nunc non, quia non licet, sed aliquando. Ita. Bene, sed non licet tantum quia es cum hominibus. Sed si haberes Pegasum, facis iter ipsa. Es sola. Ergo potes facere iter. Ah, ita, hoc ita. Sed bene, fortasse postremum, nonne? Dum loquebamur inter nos, id est utrum eligeremus unum animal, alterum et hoc, ante coepimus vobis incidere colloquium, certe. Factum est aliquid secundum. Quia Lida scripsit in documento nostro noctua, et ego dixi, Noctua non est animal mythologicum. Non, ita, sed est animal Athenaeae, aut Minervae potius. Ita, sed non est mythologicum. Nescio utrum possimus numerare in hoc ordine aut non. Sed Bene, sed si est prorsus, si non est quaelibet Noctua, si est prorsus Noctua Athenae, tunc est animal mythologicum. Nonne? Ah, bene, ita. Ita, bene, possumus quodam modo, bene, ita. Tunc est animal mythologicum. Bene, ita, si est illa, benebit. Et iterum possumus conjungere illud animal cum Harry Potter. Quini? Sic haberemus per plurima nomina. Nonne est unum, ita, pro certo est. Est una Noctua, bene, Noctua. Ita, quomodo vocetur Noctua sed mas? Est Noctua. Noctua est. Quia Noctua est femina, bene, femina. Est un femininum, sed debet esse mas quoque. Quia est nomen animalis, non? Bene, ergo. Ita rei, ita. Bene, cumque est quodam animal huius generis quod vocatur in fabula illa, vocatur Hermes. Ergo, esset optimum, nonne, si habes Noctuam Minervae et vocas eum Hermes, et Minerva sicut: Cur, ias cur vocas eum alio nomine? Est alius, nonne, est nomen illud quod est aliud, quid est hoc? Est alter deus. Quid est hoc? Hodie dormio. Bene. Ita, ego Noctua etiam possim ego habere. Ita. Dixi Phoenix, ergo Noctua debet esse facilior quam, nonne, quam Phoenix. Et ita, est quia cetera animalia quae venerunt in mente omnia erant nimis saeva, et non veneabit, non est aliquid quod tu possis habere domi. Aut prope te. Plerumque, quia plerumque te edunt, te comedunt, aut te occidunt, ergo non veneabit. Ergo ita. Ergo tantum maneant Cerberus apud te et Volantia apud me, praeter fortasse Pegasum quod tantum intrat in domo tua, non in mea, sed veneabit. Ergo, heus, tandem non fecimus colloquium maximum, tantum, eironeia, est, tantum sunt 20 minuta, non sunt 30 et aliquid, nescio quid. Ergo ita debemus facere colloquia in quibus ego non possi multa dicere. Quia sic? Bene. Ergo, habesne aliquid aliud addendum? Venitne aliquid aliud animal in mente? Nunc non venit. Pro certo nunc cum perficiamus colloquium veniunt alia, sed nunc non nihil venit. Ita veniant alia, et fortasse sic poterimus facere secundam partem. Nonne? Postquam musae Lydam visitaverunt. Bene, ita, ergo, musae non, de musae sunt deae, non numerantur sicut animal. Non, cogitavi hoc, non, hoc non numeratur. Ergo, ita, ergo auditores, dicatis nobis fortasse quid animal, quod animal potius vos haberetis, est mythologicum, si diri potest, quod vos haberetis apud vos, si est domi, vel nescio, aliquid simile. Nescio, fortasse multa bene non diximus quae erant aptiores, dicamus. Sed bene, dicatis. Id est, ut verum fateamur, quandocumque fecerunt interrogatum, non attinebam tantum ad animalibus mythologic, ad animales, Anna, hodie nescis linguam Latinam. Ad animalia mythologica Graeca et Latina, sed potius ad animalia mythologica generatim et universi. Id est poteramus addere etiam ex aliis mythologias. Sed, bene, quisni. Ita ergo possumus fortasse alio die addere ex aliis, nonne, ex aliis libris aut ex aliis rebus. Ita ergo, bene, hoc fuit argumentum, utinam placet. Et dicatis nobis utrum, nescio, utrum velitis aliquem altere, ita, aliquod animal habere vos ipsos. Et bene, valete. Valete.